cœur de la cité du sel, Salis de Béarn. Cette légende, que nous allons vous raconter, évoque la naissance de la cité de l'or blanc, connue pour ses bienfaits et son extrême pureté. Portée par la tradition orale durant des siècles, ancrée dans la mémoire collective, cet étonnant récit fut ensuite transmis bien plus tard par des auteurs anonymes des XVIIe et XVIIIe siècles. Le texte que vous allez entendre remonte au lendemain de la Révolution de 1789. Il tente à prouver la part d'histoire de cette merveilleuse légende qui fixa ici même les hommes depuis des millénaires et donna naissance un peu plus tard à la bonne ville de Salis de Béarn. Remontons ensemble jusqu'à la nuit des temps. À cette époque, le Béarn était couvert d'immenses forêts dans lesquelles vivaient des animaux redoutables tels que les loups, les ours et les sangliers. Suivant une ancienne tradition confirmée par un monument dont les traces sont à peine effacées, un de ces sangliers donna lieu à la découverte de la fontaine salée. Ce sanglier, de belle taille, poursuivi lors d'une chasse, fut blessé par les chasseurs qui perdirent sa trace dans les bois épais qui recouvraient toute la contrée. Pendant plusieurs jours, ils se mirent en quête de le retrouver. Le sanglier, blessé par un épieu, s'était couché dans une sorte de marais. On le retrouva, les soies couvertes de cristaux de sel scintillants, produits par l'évaporation de l'eau d'une source salée qui jaillissait là, tout près de l'animal. C'est ainsi que fut découverte la fontaine salée, qui donna naissance à la cité de Salis de Béarn. Pour exploiter cette source, les habitants de la forêt dressèrent, dès l'époque gallo-romaine, sur les lieux mêmes où vous vous trouvez actuellement, des constructions sur pilotis. Détruites ou parfois remodelées au hasard des événements, l'une des plus anciennes est la maison Montesquieu, datant de 1611. De nos jours, devant vous, contre les arcades de la place, la fontaine du sanglier date de 1927. Cette fontaine de pierre, encadrée d'une porte gothique et représentant la tête de l'animal, est devenue l'emblème de la cité. Sous vos yeux, l'écrin de verre date de 2012. Il referme une réplique de ce sanglier aux soies argentées, couché sur un lit de sel. Le regard tourné vers la fontaine, dans un dernier soupir, il prononça, dit-on, et en béarnais, ces mots désormais devenus célèbres. Si je n'y étais mort, personne n'y vivrait.